Nɛr malä kɛ nhiam, ti kɔn kɛ breaking news rɛy wec kä Gambela kɛ Itaŋ, ɛ jɛn dan go̱r ni wä bä nyuak yɛ kɛl. Ban lɛr mi liŋ kɛ kɔr kɛ mi ci kɔn subscribe kä Nuer Online TV channel kä canɛ jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th mɛ mɛn bal ni kɛ kui̱ Gambela, you know, kɛ ri kɛ kɔn laat kɛ rodiɛn. Gambela la kɔn a la ni ciaŋ ni ŋudɛ mal thilɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan thilɛ mal kɛ jɛ ɣöö ni kɔn cualɛ bär, ci kɛn diɛɛr kɛ ta̱a̱ dan in cieŋ na jɛ Gambela. La kɛ riɛk lɛ thil ram bikɛ jiök ni ɣöö ŋu mi jiäŋ lɛ diɛn. Ɛnɔ. Mɛn ci tuɔɔk tämɛ kä Gambela, ca lat ɣöö ca raan ca jɛ näk kä nakä jɛ kä Itaŋ. Kä nakä jɛ kä ŋuɔ̱tdɛ kä Itaŋ. Mi ram ŋi̱ny ŋuɔ̱tdɛ, ɛn Itaŋ tëëkɛ thɔk kuat kɛ tiee lul kɛ ŋuɔ̱tdɛ. Ŋuɔ̱tdɛ thieekä kɛ bɛr kɛ kui̱cɛ dan wä kä Makɔt. Mi ji̱ ram ŋi̱ny Makɔt. Ɛnɔ. Jɛn gua̱th dan ɛn ca ran ca jɛ näk thi̱n. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ku ruac kuɔl ben kɛ jɛn gua̱th run waŋ ɛmɛ ɛn ɣöö ci riɛk mɔ cɔɔd lar rɛy wec ɛn wi̱n ɛmi, kɛ Itaŋ special woreda. Itaŋ special woreda la kɔn ruac kɛ kui̱ ni ciaŋ. Jɛn gua̱th dan la rik la kɛn ma la tuɔɔk thi̱n. Kɛn ri kɔn la tuɔɔk ri kɛ bɛr ni ciaŋ, you know. Ɛn tämɛ ɛn riɛk ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ŋut ɛ ka̱n liŋ ni ti ŋuan, dundo mi cɔɔdɛ la̱r ɛn ɣöö ca wut Nuäärä ca jɛ näk. Cɛn ciötdɛ cɛn ɛ bi la̱r yɛ ti ciötdɛ thi̱n gua̱a̱th ɛn bä ca ciötdɛ ca jɛ lat wut dan ca näk bä. Ɛ jɛn dan tuɔɔk rɛy wec dan ɛn tämɛ kä Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱r guic ɛmɛth, ɛnɔ, ala bɛr bikɛ Nuɛr bikɛn kɛ thuɔ̱k Gambela. Kɔn Nuɛri la bit kɛn ca lɛ ti mi jiäk ci kɛn diɛɛr. Cäŋ tëë mi jiäk mi la rɔɔdɛ bä bikɛ biɛt thilɛ mi gɔaa mi go̱o̱r kɛn bikɛn mat ala riɛk mat kä kä ruaat jɛ la riɛk ɔ. Ɛn gua̱th la Nuɛr wi̱i̱ a nak ɛ thi̱n ɛ. Ɛ yɔ la Nuɛr wi̱i̱ a bɛl kɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ci Nuɛr cɛ kulɛ kac raar kiɛ dɔ̱ŋ cɛ kɛc kɛ mi daan cɔ lat ba wä ni ɣöö Nuɛr lo̱k mal ɔ nɛ. Ɛn tɛmɛ cɔr dɛ luɔc, kɛ kɔr ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi bɛr bikɛ Nuɛr bikɛn kɛ näk. Cik mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ ɛ jɛn ca liŋ ɔ ca wut Nuɛr kɛl ca näk rɛy wec kä ŋuɔ̱tdɛ. Kä Itaŋ special woreda ɛ jɛn nan go̱r ni ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ dan la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ kä Gambela. Gambela wëë gɔaa kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛn wen, ta̱a̱ dan lat yɛn Nuɛr ya nɛn kɛ jɛ kɔn Nuɛr mi cɛ mi tɔɔt mi gɔaa mi cɛ nɛn cɛ thuɔp ɛ yɛ gui̱ny ɛn ɣöö 100% cɛ gɔaa lo̱ thilɛ mi la riɛk thi̱n. Kä ŋuɔ̱tdɛ ti riɛk tëë thi̱n. Riɛk dan lɛr tämɛ jɛn cia nɛn ɔni, ɛn raan go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ ji̱th bɛ pal piny kä bɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn Gambela bɛ kɛ liŋ ko̱th riɛk ti kɛ riɛk ti wuni kä kɔn diaal. Ciɛ mani kɔn. Do̱r Nuɛr kɛɛliw. Min cieŋ kä Ethiopia mi tëëk riɛk kɛl mi ci tuɔɔk lapä ja̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ riɛk dan kɔn diaal banɛ nyuak kɛɛl kä bi kɔn ta̱a̱ dan dee jɛ rial kä kɛ jɛ kiɛ kap cuŋ jɛ bi kɔn na guic. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee kɔn nyuak mi tëëk ɛ lɛr rɔ̱diɛn ci ben, bɛ jɛ nöŋ yɛ kɛ ɣöö bia jɛ liŋ kɛ ta̱a̱ dan tuɔɔk kä Gambela bia tekɛ mal. Bye bye.